husi mane no feto hotu. Ne'e, ha'u husu lisensa atu tara korrente ba Dili. Pai, mãe, avó, no tiu, tia sira, ha'u husu lisensa atu tara korrente ba Dili. Família sira hotu, ba parente sira hotu, ba kolega sira hotu, ha'u husu lisensa ba família husi Uka nian, ba pai, mãe, família boot Uka nian, husu lisensa, ha'u tara korrente ne'e ba Uka. Kakao kesi tiha ona, tilun mós kesi hotu tiha ona, agora falta liman tan tiha ona. Tilun ne'e labele rona tan tun sala, tanba kesi tiha ona tilun. Na'in mak sorin ne'ebá. Pronto, ita-nia basa liman.